Wevangeli lenkosi yethu Yesu Kristu eyehla yaba ngumntu ebantwini, yasigweba isono ikuyo yona inyama. Lishunyayelwe ivangeli likaYesu, basuswa abantu ezonweni, kwalityalwa inhlungu phezu komhlaba eziza ngenxa yenkohlakalo. Uthe uThixo ediniwe sisono esisenhliziyweni emntwini, uthi ububi obungaphakathi kwenhliziyo yonyana womntu busuke bandidina, ndazisola, ndazohlwaya ngokumdala umntu. uThixo bazalwane akazange nangemini enye adinwe zizinto esezenziwe, kuba isono sesenziwe siyipast. Udinwe uThixo zizinto ezisenhliziyweni, inkohlakalo. Athi unyana kaThixo sisindise enkohlakalweni. Namhlanje ingxaki ikhona kuwo wonke umhlaba. Osopolitiki kweli cala bonke baququzelela inkohlakalo, ukuzondwa kwabantu ngabantu phezu komhlaba, baphethwe ngamayelenqe ukudiliza abantu nokubulala abantu phezu komhlaba. Bayalibala ukuba le mzimba womntu uyitempile yokuhlala uThixo ngawo umoya. uSathana wamchukumisa uJobi, kodwa umoya wakhe uThixo wawukhusela, kuba uyindawo yokuhlala kwakhe uThixo ehleli ngaphakathi kukamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele efuna indawo ngaphakathi komphefumlo womntu, umntu ehleli kuyo inyama, uyindawo yokuhlala kukaThixo apho zonke izinto zipheliswa khona. Masisuke enkohlakalweni, simoyike uThixo, simthande uYesu Kristu, umthunywa othembekileyo. Amen. Mama.